Цуьнан уггаре чӀогӀа нана оьшучу заман чохь, ненан марзо цуьнан оьшучу хенахь, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан 6 шо долуш цуьнан нана Аминат дӀакхелхина. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала цхьа а дегӀ дуьтур долуш дац. Делахь а нана бохург кӀеззиг марзо яц иза. Иза АллахӀ Дала хаза кхоьллина стом бу иза, уггар йоккха марзо ю и дуьнен чохь доьзална. Нана дӀакхелхича, боху Ӏеламчу наха, стигланашкара кхайкхар догӀу. ХӀокху дуьнен чохь уггаре чӀогӀа къинхетаме бӀаьрга тӀехьажош долу адам дӀадели хьан дуьнен чуьра. ХӀинца хьайн хаза Ӏамал гайталахьний, АллахӀ Дала хьо декъала во олий, стигланашкара кхайкхар догӀу боху, оццул а мерза хӀума ю нана. Делахь, делахь, шех дуьстича, делахь, оцунна нана елла-кх, я сайниг елла-кх и аьлла, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дагадаийта деза. Цуьнан дахар дагадаийта деза, хӀунда аьлча буьйсанна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, самаваьллачу хенахь, цо шен нене кхайкхича, уллехь дог хьаста нана а йоцуш, ма дукха буьйсанаш дӀаихна Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дех-ненах даьлла, бохийла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар дагадаийча хьан синтем хир бу. ХӀара вай бусулба йиша цхьа хӀума ала лаьа суна. МолгӀано, лоьро, дарбо хӀара тойийр йолуш хилчи, хӀара тахана дийна хир яра. ХӀокхуьнан кӀант, нус, йижарий, вежарий, ша берриге а, делахь, тхоьгара хӀун накъосталла оьшу те хӀокхунна? Делахь, оха хӀокху яйгаш маршалла хир дарий те хӀокхунна? Массахьа меттехула, лоьра тӀехула, хӀара йига а ца юьгуш, хӀокхунна эша а ца оьшу накъосталла, хӀокхунна хӀара оьший те аьлла, хӀокхунна буха дитина хӀума а дац, оццул дика хьаьвсина хӀокхунга уьш. ХӀокхунна доьзал къаьсттина хӀокхунга дика хьаьвсина. Ас и хӀунда дуьйцу? Хийла да-нана, шен доьзалхо шен ден-нанна чу а ца воьдуш, заманаш дӀаоьхуьйтуш ю вайн таханлерчу заман чохь. Иштта а доцуш, хаза шен ненан дола а деш, хӀокхунна доьзал кӀентий, йоӀарий, тӀаккха хӀо елчун вежарий, хаза нехан санна чӀогӀа, хӀокхунна дола деш, оьшучуьнга хьовсуш, къаьсттина хӀокхунна доьзал тӀехь хӀокхунна чу садиллина, иштта хир йолуш, иштта хӀокхунна дола а деш хилла бу хӀокхунна доьзал. Нана реза йича, доьзалхо ялсаманчу гӀур ду аьлла дог теш ду-кх вай массерий, хӀунда аьлча да-нана реза дичи, Ӏамал-Ӏибадат деш и валахь, ламаз ций валахь, мархий ций валахь, тӀаккха Дала шена тӀедиллина долуш долу декхар и кхочушдеш волуш, да-нана цо реза динехь, и стаг ялсамане вахаза йиш яц. Нагахь санна оцаьрга вай хьажалуш, хӀокху доьзалшка, хӀо елчун доьзалшка хьажа мегар ду-кх шуна. Нахаца дикий болуш, оьздий болуш, шен доьзал кхийна, ша йоккхуш йолу хан яьккхина, иштта Далла дуьхьал йоьдуш вара. Делахь цамгар балийций яра. Меттахь дуккха а хан яьккхи, АллахӀ Дала шена дукха везаш долчу адаман бен дуьненан бала а ца ло, и хӀокхунна бала а беллера, и хӀокхо лалай. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара декъала йойла. Кхана догӀу долчу къематденахь Дала вай бахьана долуш хӀара къе лоцур йолуш долчу ма Делан дуьхьа къинтӀера девлина вай. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, Ӏалайхиссалату вассалам, дин инкарло йоцуш, ламаз ций йоцуш, мархий ций йоцуш, лулахошца дикий йолуш, хӀара дагамар дика адам хилар тешал дуй вай массерий. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала войла, хӀара тӀехула долу вай Дала декъала войла. Ламаз деш, марха деш, бусалба дегӀ-ненан хьаяьлла йолуш, бусалба нах безаш, бусалба нахана ша езийта а хууш, Дела цхьаъ веш, пайхамар хьажа къобалвеш, хаза ламастий, мархий, комаьрша йолуш, дика бусалба йиша яра. Жимачун жима яра, йоккхачун воккха, йоккхачун йоккха яра. Массо а агӀор лела хууш яра. Дала къинхетам бойла. Дала бакъдолчу жоьпехь сацкъор бойла. Дала жоьпехь нисйойла. Бусалба йолуш, ламаз, марха ца йолуш, нах безаш. Иштта тешал дийла. Аса эр дара цхьа ши дош. Оха класс цхьаьна яьккхина оха, ам фатихьа деш. ТӀаккха нана, Тхан хоршо а йолуш, тхан тайпана а йолуш, тхан гергарло а дара. ТӀаккха оха цхьаьна йоккхучу хенахь цхьа а тайпа а хӀонца, ледара хӀума доцуш, иштта адамашна аьхна а йолуш, бусалба а йолуш, ламаз мархийта а йолуш, дика адам дара. Ирен таг йолуш, тӀаккха гергара таг йолуш, Дала декъал вайла. Амин. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайна ма-хаъара, тахана вай вешан бусалба дин шена дагаманна орцахлур ду вай. ТӀаккха тахана кхо арабаьккхина болуш болу некъ а вай цхьаммо арабаьккхина бац. Тахана кхунна хааделла долуш долу хӀума, кхунна бӀаьргаш хьалха чекхдаьлла долуш долу хӀума вайна цхьанне хьалха чекхдаьлла дац. Къуръан чохь Дала: «فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون», аьлла. Шен зама тӀекхаьчча тӀаьхьа хьалха тоьттур вац ша, боху Дала. Бакъдолуш ван дагаманца лазарций, цамгарций дуккха а хьегий. Ӏеламчу наха аьлла: «المرض يكفر السيئات». Цамгаро вонаш, къинош адаман тӀера охьаэгадо уьш аьлла. АллахӀ Дала Ша лайна йолуш йолчу цамгарца, Ша хьегна долуш долчу цӀарца, Ша лайна болуш болчу балийца Дала шен къиношна а, шен бехкешна а гечдеш, Дала декъал йойла хӀара даг. ТӀаккха дуьненан хьесапехь адамаш юкъахь бакъдолуш хьелаш тайп-тайпана лела. Я дош галдолий хуьлу, я лелар галдолий хуьлу, я муха агӀо хуьлий, даим хьал цхьатерра ца хуьлу. ТӀаккха ца хууш, хууш, муьлхха хӀума бахьана долуш, халахеттарг валахь, новкъа деанарг валахь, Дала мукъ лахь кхунна дог даьстина дагаман къинтӀера дойла вай. АллахӀ Дала шений, кхуний юкъахь долуш долчу хӀуманна Дала гечдойла кхунна. Амин. ХӀара дика бусалба йолуш дуьнен чохь яхана вай хьуьнхахь йиш хилар Дала мукъ лахь кхунна дан тешалла ду. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين.